imaginé que tú ibas a afinar. Tal vez no te mire el río, pero sí te miro más. Sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo llegó el muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato. Bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res. Ahí está saca de oído, ahí está saca de oído, ahí está saca de oído, ahí está saca de oído. Llegó el muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato, muero, steget ni lagna tato. Bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res, bien mogoleo soplek no res. Ahí está saca de oído, ahí está saca de oído, ahí está saca de oído, ahí está saca de oído. Sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya, sorry, vete a casa, que ya se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un gota, tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras, venga, tiene palabras. Antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo, se rompió el pozuelo conmigo. Está tan caliente
caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo entonces nos vemos luego y digo se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo. Gota tan caliente que el sol es un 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 bloque de hielo. Venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo. Gota tan caliente que el sol es un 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 bloque de hielo. Venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo. Gota tan caliente que el sol es un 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 bloque de hielo. Venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo, se rompe el pozuelo conmigo. Gota tan caliente que el sol es un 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 bloque de hielo. Venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras, venga tiene palabras antes que dinero y como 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 tú no tienes nada, entonces nos vemos luego y digo caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un gota tan caliente
rompe el suelo conmigo, se rompe el suelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota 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 de hielo. Ella tiene palabras, ella tiene palabras, ella tiene palabras, ella tiene palabras. Te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tú no tienes nada. Entonces nos vamos de bollo. Se rompe el suelo conmigo, se rompe el suelo conmigo, se rompe el suelo conmigo, se rompe el suelo conmigo. Está tan caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un gota tan caliente que el sol es un bloque de hielo. Ella tiene palabras, ella tiene palabras, ella tiene palabras, ella tiene palabras. Te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tal, te quiero dinero y como tú no tienes nada. Entonces nos vamos de bollo.